Ça va. Deg uxxam-agi i d-kkreɣ. Ouais, d Ɛecrin Ɛli, ouais, dagi i d-uwyeɣ, décembre 1958. Tura tebniḍ lbenya n dihin. Ukessar-inna, ukessar-inna. Amek i tettɛiceḍ dagini? Dagi, bon, c'est l'enfance-inu, bon, d igerdan, nella netturar merra dagini, i tejmaɛt. I yella, zemreɣ ad k-id-kontiɣ, ad k-id-ḥesbeɣ imeddukal-inu n zik. Illa Kacta Larezqi, illa Kacta Leḥlu, illa Ben Ɛmara Salem, illa Azwaw Rabaḥ, tura kul yiwen anda i yella. Wigi akk yerni la génération-inu, nettɛic dagini. Bon, nleɛɛeb merra, nleɛɛeb tiddaz, nleɛɛeb iqafen, nleɛɛeb. I lweqt i teǧǧam axxam-akini? Wa axxam-agi neǧǧa-t les environs 66. 66. En 1966, aṭas uya. Ur d-tuɣalem ara ɣur-s? Non, dayen, nezdeɣ ukessar-inna, nezdeɣ. Tebnam lbenya nniḍen dihin. Nebna lbenya nniḍen, llan waytma. Mi, mi ara txeẓreḍ tura, txedmeḍ l'analyse gar zik d tura. Ouais. Amek i tessemɛict? Zik i ẓidet neɣ tura? Ah, wa zik i ẓidet. Wallah. Wallah, zik i ẓidet. Zik tella nniya, yella ṣṣfa, tella, tfehmeḍ, yella lḥeqq, yella kullec, mi tura. Donc finalement, mačči d le matériel i ixeddmen. Mačči d le matériel i ixeddmen akken tamɛict, tfehmeḍ. Le matériel-nni kan, c'est un moyen kan bac ad tettwaẓeyyarem dagini. Lbenna zik i tella dagi. Bien sûr, attan zdaɣ temɣart n gma, fell-as yeɛfu Rebbi. Ar dagi d tissit, attan dagi. Deg umkan-agi-ni. Uɛacen bien. Ɛacen bien, ssekren-aɣ-id, lḥemdullah, meqqrit d irgazen. Tezmer ad d-tuɣal tin n zik, neɣ? Amek ad d-tuɣal yagini? Ad d-tuɣal meḥsub tamɛict akka lɛali. Non, balak ur zmiren ad d-uɣalen akka les jeunes-agi, c'est impossible. Ah, c'est impossible. Les jeunes-agi connectés cwiya, le matériel. Dayen, tebɛen l'internet, tebɛen le mouvement, tebɛen l'actualité. Oui, taswiɛt diɣen, taswiɛt, c'est normal, tbeddel, c'est la mondialisation, voilà, tebɛen ayagini. Eh ben, tanemmirt-ik. Tanemmirt, voilà. Saḥit. Merci beaucoup. Wagini. Ça va, ça va. Voilà, ça va, ça va, ça va. Voilà, comme rien. Ça va, ça va. Amek i tettilim akk, ça va? Ça va, labas. Labas, lḥemdullah. Acḥal akka i ttruḥuɣ ɣer Teẓrut dagini, jamais jemɛeɣ une image nekkini. Truḥeɣ acḥal i berdan. Ẓriɣ.